الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. Muhtaram e gurufór alem ulama ókkol, huffaz ókkol, murubbi ókkol, ar zedún bái beradar ókkol asó, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó aijja onorár muúntu de asé uggwá ayat, Kuranor ayat telawot goijjí. Tó íbar mutalleka kissú tarjama tafsir gorim buli acá gorir. Añáre onora Allah taalaye onoráre adde añáre fúniyore, inor uore Allah taalaye amol goríbolla toufik douk. Tó mor bái, yáni ayattor maze Allah taalaye tinnán jinis boyan goijje. Tó age ekkán ekkánor añára tashri gorí. Foila cúrur moidde Allah formadde, الذين آمنوا, zará iman ainné, وهاجروا, yar baade hijrot goijje, وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم, ar Allar rastar maze jihad goijje, nizor jan adde mal loiyore. Toi, لهم درجات عند الله. Toi, Allah taala formadde, أعظم درجة عند الله. Toi Allah hoódde ítaralla beci dhoóñr doroja, dhoóñr rutba, dhoóñr mortoba ítarar, ítaralla. وأولئك هم الفائزون, ítara kamiyab. Toi ehón yiántu ayat ibár maze, asolor maze Allah taala boyan goredde muhajirin adde ansaror, ar uggwá yar baade ayat asé mubashir, muttasil. الذين آمنوا وهاجروا في سبيل الله وآووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة، لهم درجات ومغفرة ورزق كريم. Yá uggwá ayat asé. Te ayat inor motolob óilde, Allah taala ede asé muhajir adde ansar ókkolore hijrotor fozilot boyan gora. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallam adde sahaba keram ókkol zin muhajirin asé, ítarare fana dibar fozilot, ítarare fana donor, fana donor ikká taakid gorer Allah taala, fana don. Yar baade ítarare nusrot goron. Toi ayator maze, Allah taala formadde, manúic ókkololla beci, beca beci de asé ala doroja. وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Allar ede beci dhoóñr doroja, ítarar beca beci rutba mortoba. Toi, yar maze saile ekkán ekkán jinis añára taakid gorí farir. Foila cúrur moidde imanor hotá. Imanor mani ki? Iman adde Islam loi forok ki? Toi, hal Allah taala ye amanu, amanu, amanu lofzo Kuranor maze, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadisor maze ze amanu imanor hotá hoiye. Toi inor ousaf saile hal añára e bafe mumin ne? Toi yián ekkán gorí añára bafi sai. والذين آمنوا, zará iman ainné hoór. Mor bái, yián añárar ham zedún asé, añárar ijtimai ham, infiradi ham, siyasi ham, in bekkín iyót zaiyóre añára dóra hái zaigói. Toi bekkín goríbolla toiyar ó, kurbani dibolla toiyar ó, fuain sain felai, bekkín torok goríyore Allar rasta maze zaiyum boi, yiánolla toiyar ó. Toi mal saman zare zeddúr diye eddúr, kessú tashkil goille, waz nosiyot goille, toi mal dibolla yó toiyar ó, jan dibolla yó toiyar ó, bekkín kurbani goríbolla toiyar ó, lekin iyót zaiyóre añára dóra hái zaigói. Kiyólla iman sára tuáñr kurbani, ze imanor Allah taalar ze muminor fozilot aiccé, ze imanor fozilot aiccé, ze iman adde muminor tolob goijjé, E hásiyotor mumin adde musolman ói no fari de óile, e imanor malik ói no fari de óile, zedún ham asé añí gorí, bekkún haba mansura, hawa ma uri zaibo goi. Hono faida nai. Etolla Allah taala añáráre mumene sadeq, sacca mumin bolibar Allah toufik douk. Etolla age imanore buza foribo mor bái. To muktasor gorí hoile, iman hoó de yián bútoror jinis, Islam hoó de yián baáror jinis. Toi Islam hoó de yián háriji jinisor nam, iman hoó de yián dakhili jinisor nam. Zen niki Kuran ayat ar gome aró wazahat gorí diye Allah ye, قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Allah taala formadde, ya Rasulullah, Arab ókkol zin boddu ókkole gañottú zin manúic ókkol aiyér, tará bout dhilla hoór, ér bútore قولوا, ítara hoódde, قالوا آمنا, hoódde añára iman ainní en hoór. Ítarare ekká hoó de, قل لم تؤمنوا, aijjó iman no anó tuáñra. قولوا أسلمنا, añára iman ainní en no hoiyó ítara. Hoó tuáñra, añára Islam maze dakhil óiyi, musolman óiyi en hoó. ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, tuáñrar kolbor maze iman no gole. Toi yián to buzá zadde, iman hoó de yián bútoror jinis, tuáñrar kolbor maze iman no gole, tuáñra Islamor maze, Islam dairar maze aiccó, dairar bútore goille de, yáni Islam kobul goijjó de, musolman óiyo de. Tóile forók buzá zar, iman ar de Islamor maze forók beci. Ehón soya musolman uranor torofan, lekin mumin tuáile no faiba. Etolla nusrot aiyé de mor bái yián muminor uore, musolmanor uore no. En hoile, etto maze de asé, baaz aimma ókkolor koul endilla asé. Hoóde Islam hoile mottor ére iman ó goille goi. En hoó. Ar kiyé hoódde iman hoile ére Islam ó goille goi. Uggwá musolman Islamor bútore goli, Islamor dairar bútore goli ore, ze awamer ókkol, ze ham ókkol, ze akida biccác ókkol íba gore, ín loiyore, iman loiyore uggwá. Forók nai. En hoó baaz aimma ókkole. Lekin Kuranor zoriya yián sabit ói zagói de, ke iman ar de Islamor maze, musolman ar de muminor maze beca beci forók. Toi ehón musolman faiba, kalma Hinduye fore, musolmane fore, bekkúne fore. Añára gura gura táite giyé añárattú akol no, 1970-72-or ziba lorai asé eriya. Bangali ókkole añára dec azad goijjé hoó de ibá eriya. Te ére dec sádin gorar maze, halaki Hinduye goijjé de sádin ítara no gore. Ítara moijjé, yián sóiyi kessú. Almuhim, Hindu gore dóilla mottor Pakistani fouj ókkole kalma for. Kiyólla Hindu ar de musolman sokol eddilla. Toi, óite urure gorí felto. Ehóno beca beci Yuhudi Nasara ókkolore onora zodi hoó de óile, kalma foitté óile foriba laibo. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ín foriba laibo. Toi, yiánor juz diyan. Toi, al-iqraru bil lisan, wa tasdiq bil jinan, wa amal bil arkan. E tinnan namore Islam hoó de re. Toi etolla muhakkikin ókkole iman ó hoiyé de. Al-imanu ainul Islam, al-Islamu ainul iman, ére forók nai. Kiyólla imanor tarif goille ó takriban ódode illa goribo diya. Uggwá maincé zubane ekrar goron, toi añí Allaré mani, Rosul Islam Allar nobi diyan mani. Allah bade honikare ebadot goribar layek nai. Toi yián manon, ar Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar nobi manon, Rosul manon. Toi yar bade tasdik bil arkan, e babe ziyán zubane ekrar goijjé, misá musolman, kaddab musolman, jhuta musolman no, zubane ekrar goijjé de, ite dile biccác no gore, en óile iba hida, makar, ma Allah, ma annas, ma ar rusul al anbiya, in bekkún loiyore duka, makar, forib. Zendilla zubane ekrar goijjé, endilla dile biccác goijjé de óile. Ebar ziba biccác goijjé, iman mani biccác. Iman mani yakinor mani, biccacor mani. Toi Allah bade honikar ebadot goribar laek nai. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar nobi, en hoiyé de óile, yián zubane hoiyé de yián, dile biccác goijjé de óile, ebar biccáci ziba asé, ze biccác goijjé, ítare íba mahbub. Allah mahbub, añára muhabbot gorí Allare. Allah habib. Toi zedúne muhabbotor mamala asé, inor maze zene zenore forikká goré. Óine, zubane hoiyé de yián, añáre muhabbot goró de yián. Añí bade ebadot goribar laek honikka nai, mana to ar honikar ebadot no goribi tui. Toi añár habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam, íba Allar rosul de yián, tui zodi zubane ekrar goijjé de yián, dile biccác goijjé de óile, tor añáttu emtihan asé hodin, añí forikká gorim. Honó uggwá maincé zubane ekrar goijjé, dile biccác goijjé, lekin amoli ham zin asé no goré, íte musolman no, mumin no. Toi hétolla amal bil arkan, zin asé, Islamor rukun ókkol asé, inor uore amol gorí dehán. Sai, tui de asé dud háiya mojnun né naki hakikotor mojnun? Thík asé, nomaz fori dehá, fañs wokto nomaz. Mane, toi aqimus salah, nomazore kayem gorí dehá, fora no. Nomaz uggwá óilde fora mor bái, ada gora. Ar uggwá óilde kayem gora. Beci bec kom asé. Toi, zendilla añí musolmane forer, tuñí gila, tuáñr kolob eçe nai. Yá kiyóre deháiballa, yá girostóre kúcilla, tuñí zeçe sóori goror. Yá to honikkare córmai tormai. Yá to honikkare dhorai beraiyóre. Toi yá to maincé bála bura hoibólla. Toi ita asé bála ói giyé goi, yián ói giyé goi, yián hoibólla. Kiyólla tui nomaz foródde? Khalisan lillah, Allaré razi goríbolla, Allaré kúci goríbolla. Añí zubane ekrar ziyán goijjí, dile ziyán biccác giyé, e yiánor amole forinoto gorí deháibolla giyódde né. Te endilla nomaz zin asé, tanha anil fahshai wal munkar wa la zikrullahi akbar. Te Allaye hoódde, e nomaz zin asé yá, inna salah, endilla gorí nomaz kayem goríbolla ziba giyé, manúic ibare Allah taalaye giya nomaze buraittú basaibo. Bout manúic Abdullah Abdur Rahmanor nam. Toi bosóra bosóri forer nomaz. Lekin nomaze tare no basa. Yá moloi sáb waz ma hoódde, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Nomaze fahsha adde munkaratottú, hóraf hamottú basa buli hoór. Hó, añár bái uggwá asé de endilla, añár hálot endilla, folanar hálot endilla, añára bosóra bosóri nomaz forir, lekin buraiye gorir de fúañti fúañti. Mana to, tor nomaz kayem goijjé de no, tui nomaz adai goijjé de. Toi Allaré házir nazir buziyóre, Allaye toré sai diyé de, kúcu mani ki mor báiyain? Kúcu sára, al kúcu ruhas salah. Aimma ókkole hoódde, kúcu ziyán asé yián nomazor ruh. Ze ruh sára nomaz foijjé, murda nomaz, nomaz yiáni honódin tare buraittú no basaibo. Bosóra bosóri 40 bosór nomaz forer, buraiye de 40 bosór górot asé. Ítare honódin basai no faribo. Nomaze no basaibo. Kiyólla tui nomaz foribar somot ze nomaz engori no foros, Allaye kúcur mani Kuranor maze boyan gorer. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Nomaz endilla gorí foro na, kúcur sáñte foro. ما معنى الخشوع؟ وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Allaye hoódde nomaz hoódde beci bari óibo, toi beci bari óibo, lekin ek kisime maincólla bari no óibo. Hon manúic iba? إلا على الخاشعين, ziba kúcur sáñte nomaz fore, nomazore adai gore, nomazore kayem gore. Toi kúcu mani ki? الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون, yiánor mani kúcu. En guman goron maincé, musolli ókkole, ملاقو ربهم, añí Allar loi dola óite aiccí de. Añí Allar loi mulakat óite aiccí de. Allaye añáre sair, añár hár hotár juab der. الحمد لله رب العالمين. En hoiyé mattor, حمدني عبدي. Añár bondaye añár hamd goillé wa. Mane, toi fottí or zedún sura Fatiha, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم, zetobar hoór, Allaye ekkán ekkán juab der. Hádisor maze mufassal asé, beci lamba ói zaibo. Toi Allaye sair de, أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Hon Allah, ze Allaré dhañttu dinna din zaga foribo, e Allar loi mulakat goríbolla aiccí de. الصلاة معراج المؤمنين. Hádis, nomaz hoódde yián mumin ókkolor me'raj. Meraj mani Rosul sallallahu alaihi wasallam zendilla Allar dorbar ma gel, toi Allar loi raham kalam óiye. Toi endilla kaannu añí Allar loi dola óit aiccí diya. Endilla gorí honó uggwá maincé nomaz foijjé de óile, toi fottín Allar loi fañs bar dinor maze dola ódde manúic íbaye guná keéngorí goríbo? Íbaye oboido ham keéngorí goríbo? Íbaye munkarat keéngorí goríbo? Íbaye híyanot keéngorí goríbo? Kotol keéngorí goríbo? Maincóre zulum keéngorí goríbo? Honódin mumkin no yián. Zibáye fañs bar Allar loi mulakat gorér, Allar ére zagói foribó de yiánor uore yakin biccác asé íbattú, íbaye keéngorí ore burai gorí faribó? Endilla gorí nomaz foijjé né, nomaz yiáne taré basaibó. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ar ziín nakarat dik, tukkur takkur, tukkur takkur, no shurutus sala zane, no arkanus sala riayat gore, no wajibatus sala riayat gore, no sunanus salat riayat gore, mufsidatus salator hono elom nai. Tukkur takkur, tukkur takkur mari ore de asé, kaannu tattú koros fan fan hone, engori nomaz foredde, e nomaz baze kal honodin munkaratottú tuáre no basaibó. Ar nomaz ine tuáñr hayatot ma honodin changing, tuáñr tobdili no aibo. Ene 40 bosór gori faribi. Toi wa aqimus salah. Sai, ziyán zubane ekrar goijjós, dile biccác goijjós buli hoór, yián amole porinoto gori dahá sai. Aqimus salah. Nomaz for. Nomaz kayem gori dahá. Añár muhabbotor sobut yián. Añáre manodde, etaat gorodde yiánor sobut. Sai yián sobut de sai. Tottú muhabbot asé de yiánor. Zodi dina fare de óile, mana tui te kadeb, kazzab, zubane ekrar goijjé de, hadal muslim. Toi dile biccác goijjé de hoódde yián no. Ita dil siri hone sai faijjó né. Amole, amolottú sader óte. Zibáye dile biccác goribo, dile muhabbot goribo, dile hono ekkán jinis goribo, yián adaye jawareh, ar teng zin asé, inottú onekkán zaher ói zaibo. Te zaher ódde yián ki? Allah yián to saadde, tui nomaz fori dahá, ar muhabbot gor de yiánor dolil. Dui nombor maze, wa atuz zakah. Mal tal óile hono, tottú zakat aiyé dile zakat adai goron né sai. Yián añár muhabbotor dolil. Toi damuri jaye, camuri no jaye. Ó, nomaz, iín bekkún hoi faijjum, nomaz ó 40 rakat fori faijjum, mosjidor maze din bor boi tái faijjum, lekin foisa dibar nai. Zakat hoddin. Noóile zedún tuáñgor asé duniyar maze, aijja iínor zakat tún helaile duniya yiánor maze gorib no táibo. Zakat no de. Mor bái, en beca beci wajib ókkol asé. Zakat no de ókkolor uore. Wa atuz zakah. Wa sawmu Ramadan, ruza aiccé. Toi ruza aiccé, ruza aiccé mottor bout manúic añárar decor maze dehá za. Besara gorib mok mojjeban moribo duwa. Gorib mok hodún asé, hádisor maze aiyér de, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul lil kafir", en hoór. Kaferor jannat bole duniya yián, musolmanor sijin, musolmanolla ziyolhana. Ken ziyolhana de? Yáni Islam zettót kobul goijjé, ítare tal gorí nizam, usul, constitution e dóri félaiye. Yián gorí faribi, yián gorí no faribi. Yián halal, yián haram. Ikká zai faribi, ikká zai no faribi. Zeçé edún nizam usul asé, manúic ín sijinor hotá na. Sijinor maze sair dewalor bútore gurfa ziba, tambor ziba raikké, íbattú baáre zai no fari. Zai faille hoñtté zai faribi de, kiyólla zai faribi de, hotúnot zai faribi de, fecák goille, faihána goille, udda ejazot loi, en gorí, tamam pabondi ér bútore. Nafs ode mesal endilla, Islamor dairar bútore goli bade, Islamor zedún constitution asé, nizam usul asé, dustur asé, ín bekkún kanun asé, ín bekkún berai dóre maincóre. Etolla sijin óiye duwa. Há, duniya sijnul mu'min, mu'minolla sijin. Wa jannatul lil kafirin, íte tomma Islam kobul no gore, íte mela, cútur bemuhár, dori sára gorur dóil, zikká mone ikká zaibo, aibo, háibo, loibo, ítattú haram, halal, yián jaiz, najaiz, zulum, insaf, ínor hono kisimor porwa nai. Ítalla, illa porwa nai de zaga óilde jannat. Eçe hono hisab kitab nai, moot udda nai eçe. Eçe ebadot nai. Eçe de asé ki nai, haram halal nai. Toi de asé suwab guna nai. Moot udda nai. Hisab kitab nai. Illa zaga honnán? Jannat. Etolla mesal diye duwa. Wa jannatul lil kafir. Ebar aiyó gorib mok hodún eriya fiçe ma óñc uiththé. Toi besara hái no fari, loi no fari, bonna dóre. Tara duwa besi faille há no óile uaicca táke. Tar baade ítalla keén jannot óiye de yián? Ítiyar baade zettót moribo, uántu koboror yián tulóte sele zaçiye uraibo. Fiça cúru. Abadul abad, eçe koboror maze 1000 bosór táile, 2000 bosór táile, yó dode eçe yó fiça hár, hácarotulla eçe yó azabot, akérattú jahannamor oinor maze zolibo. Toi yián duniya ítaralla jonnot hoór, keén jonnot ítarattu giya 64 ekkán findile arekkán findibálla nái. Yá, yó mesal didde ziín gorib, ki hoó de, musolman ókkol. Ziíne, ki nam hoó, eçé yó gurbotor zindigi gorér. Tiya nái, háiballa nái, foicalla nái, en nái, on, edda hottú endilla mahrum minan ni'ma, min fadlillah. Ar edda hottú añí gorib óiyi buli, añí Allar ebadot sóri diyum né, en no. Untú saile nomaz no forer, untú saile en gorer, untú saile bura bálai, untú córa taner, untú falana en gorer, zedún munkarat asé, ítar galat de, át maze, theng maze, gaa maze. Edda hottú gorib, háibar loibálla e nái, edda hottú buraiye torok gori no de. Ya hasrat. Endilla maincór uore beci ferecan lage. Toi moribar sáte sáte gorib mong mara moribo duwa. Eçé duniyait to besara hono cúk gori no fare, ahérator maze fira háit táibo. Allah íba bekkúnore sóiyi musolman adde, sóiyi mumin banok. Toi añár báiyain, endilla endilla zin Arkan hajorot táile foicá thalaiya lagi hoj gori no farer, toufik no ór, ya tar dile imane tare yián Allah rogba jazba foida gori no der. Toi yián óilde ektebar. Endilla ektebar zubane ekrar gori, dile biccác gori, amole forinoto gori dehái de, hada huwal muslim wal mu'min, íba óilde mumin. Muminor beca beci tarif ókkol asé. Baaz ayator maze Allah ye endilla gori boyan goijje, alladina إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا. Toi mumin hare hoó de, zibare Allar ayatore zikir gora za, telawot gora za, Kuranor ayatore fora za, toi Allar ayatore zikir gora za, وجلت قلوبهم, tar kolob dorfora, kolob maze dorfori boi do. Zodi añár muúntu Kuranor ayat fori, waz funi, Allar zikir azkar, Rosulor, Rosul sallallahu alaihi wasallam, ambiya ókkolor hayat, iín boyan gori baade, tuáñr kolobor maze dorfori boi de no óile mana tu marid, elajor zorurot asé. Ya to sartan óiye, ya to yar torcór biyara, ya to ar kessú óiye, lazim elaj gora foribo. وجلت قلوبهم وإذا تليت آياته زادتهم إيمانا. زادتهم إيمانا. Zodi íbar hañsé telawot gora za de óile ayat, Allar Kuranore telawot gora za de óile, ítar imanor maze iman bare, ekin bare. Iman mani biccác, biccác bare. Zodi añár biccác no bare de óile, bout hanor maze fune niya, ekultu fune ekul nela fele wa. Amal no. Toi endilla zodi ódde óile, ettór maze tuáñr iman adde Islamor maze nozore sani gora foribo. Inore de asé, duwa foribo. Duwa foribo. Inore de asé sóiyi gora foribo, injekcon mara foribo. Elaj gora foribo, elajor zorurot asé. Yián buijjó. Etolla añár báiyain, الذين آمنوا, zara iman ainné, iman ani baade toi hijrot goijjé, وهاجروا, zibáye hijrot goijjé. Muktasar gorí hijrotor mani ki? Hijrotor mani óilde nokole makani goron, ek zagattú ar ek zagat zon goi. Tal gorí mani asé, ei ze hijrotor, hijrotor mani cúri donor mani, ترك المعصية. Buzó, masiyot zin asé inore eri di felon, iyanore hijrot hoó. Toi amor bil maruf goron, nahi anil munkar goron, iyanore yó hijrot hoó za. Ar hijrot hoó de, hijrotor lamba mani óilde, baiththá mani ki? Nokole makani goron, ek zagattú ek zagat zon goi. Toi lamba mani óilde, istilahi mani hoó, hijrot mani darul kufurottú darul islamor maze nokole makani goron. Kiyólla? Añí dinor zin umur asé, añár dinor zin cubajat ókkol asé, añár uore dinor torfóttu, Islamor torfóttu ze zimmadari ókkol asé, nomaz, dua, ruza, haj, zakat, yar baade de asé añár mukaddasat dinor hefazot gora, añár maa boinor izzotor hefazot gora, in din asé, inor uore amol gori no fare de, en ekkán zaga ektiyar goron, ziyanor maze in gori fare. Toi ze zagar maze gori no fare darul kufur, iyanottú darul Islam, musolmanor dec, ziyanor maze in gori fare, ere nokole makani no on, iyanore hoó de hijrot. Toi ei hijrotor maze tal gorí mani asé. Hé, hijrotor fozilot asé, inshallah hoiyum. Toi ei hijrot zara gore, iya ziyanolla hoilam, iyanolla hijrot gora za de. Aiyó, aiyó, lo, lo, añsuro, no loi fari, saman loi fari, ikká loi fari, ikká loi fari. Jan basaiyóre honó ekkán ma fana loi óibo. Baaz ulama ókkole hoó de yián hijrot. Ítar jan basaibálla yá hijrot goijjé de. Ar ekkán zaga maze kiyólla jan, mal, izzot. Jan, mal, izzot. E tiniyan ze zagar maze ze tiniyanor hefazot nai, ze inor security nai, inor security dibálla buli ar ekkán zaga zon goi, yiánore hoó de hijrot. Albatta zinottú honó, ki nam, ki nai, honó ekkán illa honó maksod nai, jan, mal, izzotor hefazot lla edde no. Toi ene honó bedun aiye niya. Au honikattú maksod asé. Maksod aiyé de, maksod asé de, masalan, hijrot goille, eçé háile no fari ni, oçé kafer óggoi, yuhudi óggoi, nasara óggoi, hala óggoi, ranga óggoi, ítara ani ani der, ain Allah zai diye, eçé honó, ar to honó maksod nai. Nomaz eçé no fore, eçé no fore. Eçé yó bekkún bela aiccé, dhul adde bela buli aiccé eçé. Tar baade de asé, eçé yó dhul fore accíl, illa lamaitto, fuaitto uçiyóre nasito, eçé yó to din gore de deha za. Tar baade zeçé hijrot goijjé, eçé yó nas ganor maze mubtala accíl, eçé yó nas ganor maze mubtala asé. Toi yar baade de asé, zedún burai decót no deké, yar tore dobol burai eçé gore. Oçé de homse hom uggwá honikkare maille ar maramari dile, mari felaile, hókumote óito ítare mari felaibo, noóile 20 bosór ziyal dibo. Eçé óile no gore. Ar Bormar maze cúdu ziyal, kourtot zaiyóre ziyal mari diyar no. Ella hono joriman musolman dóra foille ziyalot foitte foitte íbar añddi iya tiya sak gori bokum ai zabe. Zulum gore ba. Inor dore, etolla decót maze kissú no goitto. Eçé aiyóre bahadur beci ói giyé, dhuañ dhoór ói giyé, dhuañ dhoór ói giyé, lou maze gormi beci ói giyé goi, hijrotor baade. Uitare faile suri marer, uitare faile en gorer, uitare faile zorai der, uitare faile en gorer, folana en gorer. Toi, e maana to ec, hada ferar, mujahad, hijrot. In ferar, baiye dite. Te etolla jahad adde, ferar adde hijrot ma forak asé. Don, don. Don goi. Te hijrot ran, hijrot ziyan asé mar bazi ókkol. Manar uore zodi hijrot goijjí de óile, añár jan, mal, izzot, inor hefazot Allah. Añí ko muslim, ko mumin, zeilla gorí añár izzotor hefazot ówa fore, añár dinor hefazot ówa fore, añár janor hefazot ówa fore, añár janor malor hefazot ówa fore. In no de, inor hefazot goríbolla arekkán decor maze, amar ekkán decor maze zai goi de añí. En hoó ze manúic hijrot goijjé, ولو مات, manúic íba zodi adá fóñtat mori giyé goi de óile uddúa, ítalla bóli jonnot asé. Ar manúic íbar kotol goijjé de óileyo, honikka kotol goijjé, yá yó manúic íballa jonnot asé. Górot baiye, górot boiriyé manúic íba, ولو مات على فراشه, ítar bisánar maze de óile uddúa, هو من أهل الجنة, íte jonnoti. Jan, mal, izzot ar dinor hefazot goríbolla, inor uore amol goríbolla aiccé de. Toi añárar eçe hóbor tobor fúna za de hoilla sibi dóra fore. Inor hefazot olla aiccé deri. Toi nizor ziyore izzot besibálla de de, ó bazi ókkol, maincé foto diyore añárare di fárai, yián to biccác no ei jinis. Ni garit tuli de de za, añ hoiyore. Juwan maiyafua, biyata maiyafua, nizor bafe sori goitto de de. Ode sori, boarding ot sori goitto de de. Toi tottú hóbor asé, hóbor asé, eçe boarding ot kiyór sori goredde. Ki sori goitto de juwan maiyafua íba. Endilla begairot goi, e begairot ókkole dec Arkan te eçe aiccé de yián hijrot óibo né? Ferar yián. Etolla muhajir do no hoó baiya. Lajin hoór, tar baade, refuji hoór, udbasto bole, noóile en hoór, illa illa hotá ókkol hoó de nam ókkol de de. Muhajir de no, tar muhajir kella hoibo? Ar zine hoidde corot ín loi hijrot goijjé, incállah muhajir, ítar din rait, ítar hasanator maze rait zin as, din rait zin guzorer, ín bekkún ebadot. Ítar hasanator maze, ítar sowab maze ezafa óibo. Manúic íba zodi feracor maze, bisánar maze de óile de, والله من أهل الجنة. Allah e Kuran maze wada gorer de. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا. Zibáye Allar rastar maze, yián Allar rasta ya. Nizor jan, mal, izzotor ar dinor hefazot goríbolla zara Darul Kuforottú Darul Islamor maze hijrot goijjé, nakale makani goijjé, dai aiccé, yián fi sabilillah. والذين هاجروا في سبيل الله, zibáye hijrot goijjé Allar rastar maze, ثم قتلوا, manúic íbare kotol gora giyé, ortat íba cóhid ói giyé goi. Toi ettor maze yó, أو ماتوا, yáto mout óiye íba, tabi'i mout. Zendilla mout aile mori zagói endilla ari. ليرزقنهم الله رزقا حسنا. Hóde íbare Allah, hóde mori giyé goi, abar rizik kiyá de, rizik mani duniyai no, amar bazi ókkol. ليرزقنهم الله رزقا حسنا. Allah beci behétor rizik dibo íbare. Toi behétor rizik ki? لهو خير الرازقين. Ziba sobsaite behétor rizik doinna ziba asé iba. Duniyar jonnotor naz o niyamot murad. Jonnot murad, jonnotor naz o niyamot murad. Ebar hoçé hoçé in, koborottú loti cúru ói zaibi. Ibar naz o niyamot in. Ibar jonnotor loi ere surak gori dibar lagi. Jonnotor háwa aibo, jonnotottú iballa hádim aibo, jonnotor forc bicái diya zaibo, jonnotor naz o niyamot zin asé, in iballa eçé foóñsibo. Koborottú loti cúru. Toi inor háiyor dhong torika zendilla asé, in hádisor moidde mufassal asé. Toi, ليرزقنهم الله رزقا حسنا. Behétor rizik, bála rizik dibo ibare. Ar ki goribo? وإن الله لهو خير الرازقين. Ziba sobsaite ze Allah beci behétor rizik doiya. ليدخلنهم مدخلا يرضاه. Toi en zagar maze ibare Allaye dahél goribo, ze ziyanor maze, ze dahél ónanor maze iba razi ó. Ortát honnán? Jonnot. وإن الله لعليم حليم. Ar Allah hoódde iba beca beci de asé zanoiya ar bordubar. Te tolla ehón ziba hijrot goijjí añára. Hijrot ziyán goijjí, añára hál, añára hijrot goijjí dé né, naki dáiyi dé, yián zargán te zane. Ibár niyot loiyóre hotá. Toi itar hijrot zodi hono maksod Allah dóile, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله, Allah, Allar Rosulolla hijrot goijjé dé óile, yáto hono maksod lla hijrot goijjé dé óile, hono uggwá beçiya, hono kiyar muhabbotor uore. ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها. Hono duniyar kissú mal haic arab faibálla, saman faibálla, fet bóri guná gorí faribálla, fet bóri gundagirdi goríbálla, fet bóri dhaháti adde suri goríbálla, yar baade fet bóri de asé cahawat fura goríbálla. Éilla goijjé dé óile íte ziyánolla hijrot goijjé yían faibo dé eri. Hotá buzón né? Uán no faibo. Ziyán Allar wada asé yían faito no. Endilla. Allah taala añárar niyotor maze, niyotoré sóiyi gorí douk, niyotoré eslah gorí douk. Zodi sóiyi muhajir boni faijjé dé óile Allar fozilotor mustahek óiyo. Ar zodi sóiyi muhajir no boni, lajiin boni dé óile, uzbasto boni, refuzi boni dé óile, bazi ókkol khosarot duniya wal akhira, eçé bát kór dé, folana górot kór, waki. Kafere no hábar né, toré hábar deri Allaye. Toi, lekin khosarot duniya wal akhira, duniyai dhuwai felaiyos tui, akhirato dhuwai felaiyos. Tor hijrotor hono faida nai. Ar uggwá asé, Allah taala Kuranor maze muhajir ókkolor mutallek Rosul sallallahu alaihi wasallamor uggwá hadis asé. Ek din Umar radiyallahu taala anhu Islamot ai baade, musolman ói baade, hoódde, "Ya Rasulullah, añár átor engori foila dewa saiya," yani át tane dewa engori, te tainni. Hoódde, "Añár áte añáre dóro." Dóijje. Toi kiyólla? Hoódde, "Añí onora tuáñra bait óibolla." Óun hoiyé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ما لك يا عمر؟" Tottú ki óiye? Eilla gorí honodin no hoós. "Ya Rasulullah, añí ekkán jinis hoibolla ín gorí di." Ki? "Allaye añár guná maf goríbolla añálla dua goró." Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame toi, "ما لك يا عمر؟ إن الإسلام يهدم ما كان قبله." Hoódde Islam hoódde yián, Islamor dairar bútore goillós goi, musolman óiyos, "يهدم ما كان قبله", tor yá agor guná zedún asé bekkún maf ói giyé goi. Tolla alok gorí magfirator dua gorá no foribó. "وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها." Al hijrot ziyán asé yián, hijrotor agor zedún guná, ze manúic muhajir óiye, hijrot lillah wa rasul, Allah, Allar Rasulolla hijrot goijjé, din basaibálla, izzot basaibálla, mal basaibálla hijrot goijjé, ítar zedún agor guná asé bekkún maf ói giyé goi. "وأن الحج يهدم ما كان قبله." Ar haj hoódde yián, yar agor zedún guná asé bekkún maf ói giyé goi. Zendilla hajor hadis asé, ibá ma asé wa. "ولدته أمه", ítar maye feçottú neelibar cómot, ítar mar feçottú neelibar cómot zendilla masum neille, eilla masum zagói hajor baade. Lekin hajor maze "ولم يرفث ولم يفسق", lafz corotin asé wa. Hono fahacai, mahacai, hono ekkán guná, hotá, burai no goré de óile eriya. Toi híjrotor beca beci lamba bohós asé mor báiyain. Toi añárar maincé ekkán jinis thík asé sual goré. Híjrotor baade Rosul sallallahu alaihi wasallame híjrotor baade boi accíl né? Ze zagattú híjrot goijjé, e zagat aibálla cesta no goré né? Yían e zaga do zaga no né, yían de asé añárattú suar. Yían añárattú suar né? Toi híjrotor baade Rosul sallallahu alaihi wasallame híjrot goijjé de niyot ín loi goijjé diya. Ijjot, mal, jan, din. E sairgán jinis basaibálla Darul Kuforottún zeçé giya asé, kina hoó, ín gorí no fare, gorí fare de híjrot goijjé de. Islamic State kaim mottor, ítarattú kessú kuwot aiccé. Kuwot aiccé mottor tará zimmadari ói giyé de Islam yían duniyar maze nocor gora, Allar hukum. Ebar nocorolla bóliyore torika ókkol estemal goijjé de ítara. Dawotor torika estemal goijjé, zubane dawot diyé, kolome dawot diyé, mal loiyore ehsan goijjé maincóre, dhoilla bodhoilla muahedat ókkol goijjé, kobail ókkol loiyore. Toi tahdid diyé, zodi ín no mano de óile ín goijjum. Ín gorí gorí, ín gorí, ín gorí, fura alom maze Islamore fúlaiye ítara. Toi tará boi no táke. Ér bútore ekkán Fothe Makka óiye de eri. Yían hono endilla no de ki Arkanottú híjrot goijjó, Arkanot ar abbas zaibálla kucíc gorón. Yíano híjrotor issar bútore la. Yían añí no mani. Tuáñttú Arkanottú híjrot gorí baade din solai no faró, din basai no faró, din yían eçé age goró tui. Din mozin soli no faittá, eçé din mozin soli faró de óile yíanor suhulot asé de óile yíanor amol goró. 100% tuáñr eçé totbik goró. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tuñí yó jahannamottú baso, tuáñr ahal iyalore baso. Yían aiccí de aiya. Dusra step uáno asé. Allaye Kuranor maze zaga zaga hoiyé, odino hoilam, أخرجوهم من حيث أخرجوكم. Tuáñra zintú nelaiyó, tuáñra yó ítarare zaga yíanottú nelai do. Ín asé. واقتلوهم حيث وجدتموهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. Ín asé. قاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. Tuáñra zedún tomiz sára, forok sára, zedún mucríkin ókkole tuáñrare maijjé, tuáñra maranilla forok gorá no foribó. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Tuáñrare zulum gorá giyé, étolla mozlumor uore zarare zulum gorá za hoddor za, mozlum óiye nizor defar uore lorai gorón, kotol, ketal gorón, jihad gorón, yían jaiz. No buzó? Toi ínor age cúrur coraitor mutallek age beca beci hotá ókkol murubbi ókkole hoiyé, incállah mumkin zai añí hoiyum. Toi ei yían, yar baade Fothe Makka ói giyé de eri. Allar wada asé, نصر من الله وفتح قريب. Tuñí zodi iman anó de óile, amole saleh goró de óile, sóiyi mumin boni faijjó de óile, hotá buzón na? Allaye hoódde نصر من الله وفتح قريب. Toi Allar nusrot tor fúañti asé. Yar baade tui ziín zomin sór, yían ó toré diyum. Lekin yían no deki tui foila tui añí zomin zomin gorí, power power gorí, ín duniyabi jinis. Zibá yá moksod jihad goijjé, ítare íte halak gorí felaiyé. Íba óilde duniyar lorai. Toi íba power or lorai. No buzó hotá? Íba power or lorai. Duniyar lorai, zominor lorai. Zomin lorai, Islami lorai zibá asé, ze lorair mutallek, ze jihador mutallek fozail ókkol aiccé, jonnotor wada gorá giyé Allaye, jonnotor bútore sobsaite behétor jonnot wada gorá giyé, duniyar maze nusrotor wada gorá giyé, ahérator maze Allaye enamor wada gorá giyé. Ín zin zedún asé, ín bekkún halla zibáye Allar jhandar bulon goríbolla lorai goré, jihad goré, mehénnot goré, e manúic íballa. No hoóde añára, ín hoóde cóitani waswasa ókkol eriba. Hé, tor niyottán ín goitté tottú foicá forer niya bor óiye né. Tui hamman goitté goríbi de Allalla. Lekin duniyar maze dialogue gorá asé, siyasot gorá asé, íno de yíanor hísab maze goli zaibo. Uggúa manúic neille de Allalla, añí Allar din duniyar maze kaim goríbolla ín gorídde. لإعلاء كلمة الله, Allah gorídde. لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. Ín Allah gorídde. Añí onno kissúlla no. Toi ín gorí baade, yían tor dilor maze aní baade, tor ziyán personal akhlak asé, din asé, amol asé, ínore thík rakí baade, e matta tui kafer loi dialogue gorgói, kafer loi bosgói, no boiyór né, bout Islami jamaat ókkol loi no boiyór né. Toi yar baade asé, Borma loi boi, Mog loi boiyó, Iín bekkún hikmot amoli taátor maze, iín hodin strategy. Tuáñr asól niyot ziyán asé, yíanore tokmilalla, yíanor kamiyabilla, iín gorá foredde. Wallahil azim, Allar kosom hái hoi faijjum. Ze manúiccúar dilor maze yían asé, Arkanor cibir faile de yían Islami hókumot, Allar hókumot, Kuranor hókumot kaim goijjé de, en hoi niyot gorí ziba gorér, oló ehón no gorér, endi ain lambá manúic íba mori giyé goi, íbar din, rait, gonta, sekend, bekkún ebadotor maze cumar, toi íba Allar banda, Allar mahbub, Allaye zendilla lokob ókkol diyé, mujahidin olla, íbar mout olla, íballa basharot diyé, basharot bekkún íbar fúañti. Incállah, íba yé democracy dhek marek goi. Lekin íbar kolbor maze uán asé. Te tolla añárar mujahid ókkol ziín asé, ítarare hoi de, ó bazi ókkol, tuáñra niyot tán goitté faron né, foisa di kina faron né? Niyot goríba de ki, añára li i'la'i kalimatullah lla gorí de. Zeén zubane hoór, kaddab, misá no fán. Misá no fán háli. Zeén Allah lla gorór hoór, tar akhlakor maze táa foribó. Tarikus salat mujahid ói no fare. Zani mujahid ói no fare. Giya de asé zalem mujahid ói no fare. Katel mujahid ói no fare. Misá hotá iín. Honodin no. Kaddab, lanatullah alaihim. Honodin ói no fare. Katel mujahid ói no fare. Baade sur ói no fare. Dhahait ói no fare. Sandabaz ói no fare. Hukukul ebador riayat gorá foribó. Uggúa gada, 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 ba zaga maze, uggúa gada maze de Umar radiyallahu taala anhur kiyadotor maze guzori guzori hañder íba. Añí Allaré ki juab diyum? Sáta añctho din foror fuain hodún aní mori zargói. Añár plan gorí de, añí ki gorí de, añáttu bonduk asé né, nái né, añáttu esteda asé né, nái né. Gaçor gaçor zai, zar gaçor duwa mara neille, duwa fal maze de mori giyé bole, duwa ene bole, halar zam maze de mori giyé dui tin zon. Le, le, le. Te tolla niyot tán goitté keéngori boro? Niyot Islamolla, li i'la'i kalimatullah lla goró, lekin dialogue nimikká goró, tuñí ne, yíanor tokmilolla goró de, yían ebadotor bútore. Te tolla tuñí ziyán hijrot goijjó, Allah lla goijjó. Hijrot gorí baade Allar jhandar bulon goríbolla ze ham asé, zeén sahaba keram ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé, toi añáralla uswaye hasana iín añárar muúntu asé. Iínoré muúntu rakí, e nokca kodomor uore soli. Incállah, walou kalil, hom manúic óileyo Allaye nusrot goríbo incállah. Zodi duniyar fisé átiyar nái, foisa nái, toisa nái, en nái, kiyólla? ليرزقنهم رزقا حسنا. Óre asé, yar maze. Ki nam hoódde, Allah taala ye wada gorédde, أولئك المؤمنون حقا والذين آووا ونصروا. Zara nusrot goijjé, ar de asé fana diyé, hijrot goijjé, أولئك هم المؤمنون حقا. Iín hoódde hak mumin. لهم درجات, ítaralla darajat. ومغفرة, tará guná maf. ورزق كريم, izzotor hána hábai, iman hoiyé. Allar wada yián. Izzotor hána íba hábai fare de, ar honikar kudurot nái. Duniya ahérator duniya. Te tuñí kiyá foisa, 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 foisa mori zargói, tuáñr no hábar kiyá? Mana tu biyaram tor bútore. Tui rizik, rizikor, ene rizik dibar kabel udda no. Buijjó né? رزق كريم or hotá félai do. Izzotor ziba hána asé, íbar hotá félai do. Tore ene rizik hábar kabel udda no. ما تستاهل. Hábar diya no to cukuriya gorbi. Rizik, rizik, rizik. Thiañ, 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 thiañ. Aijja 15 bosór, 20 bosór añára saidde no né, bout, añára ere bout tonzim ókkol uiththé. Toi thiañ, thiañ, muassasa banar, thiañ aiyér, maincóttu magi lor, thiañ aiyér, dhoilla bodhoilla foto mari, ikká gori, ikká gori, maro, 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 maro. Aijja en goijjí, on goijjí, hon na, video kazzabin. Iín hodún banaiyére sun san duniyar maze sare. Foisa laddo tattú. Wallahil azim, tui Allar banda boli dahá, añí Allar kosom hái hoidde ze ziba Razzaq Zul Quwwatil Matin, íbar kosom hái hoidde, tor théngor tolotore rizik foóñsaibo. Théngor tolotore rizik aibo. Théngor tolotore foóñsai dibo, rizik hodin kissú no. Iín Allah Allah kissú de no. Kaferra hábai fare dile, tui Allah Allah gorí de, tore kene no hábaito? Añárar biyaram añárar bútore. Rizikor mustahek no de. Rizik karimor mustahek añí no. Etolla añáttu maga fore, duniyar hañse hañse thokor há fore de. Zodi sóiyi mujahid óile rizik foóñsai dibo. Onora karamot, mujizat, ziín hoiba hoó. Házar házar kissa ókkol sáhaba keramor óite. Ebe yián tui hoto din gori, 40 bosóror bútore házar házar kissa ókkol fúnor. Ene bole, ene bole, hoto dhoilla en goijjé bole, en foóñsce bole, en fúnor de no né. ورزق كريم، فضل من الله. Iín Allar niyamot, Allaye de deri. Toi tuñí eilla gorí boni dahá na, háilla tuáñr rizik honke maga no foribo, muassasa boni ar hida, duka, mokar, ferobbazi, dukabazi, batfari, iín gorá no foribo maincólla. Rizik tor théngor tole aibo, hámaka. दुनिया को लात मारो, दुनिया तुम्हारी है। Hó, toi bout hotá ói giyé goi, mor bazi ókkol kalam boi óiye, maf gorí diyo. Toi aijjó dó biya komil gorí no faribá. Lekin añí de asé jihador boyan beci lamba gorí hoiyí, etolla aijja jihador boyan no gorí. Iman ar de hijrotor uore kissú hotá hoilam. Golot óile maf gorí diyo. Ar zodi sóiyi óiye de óile Allah ye añára de añára bekkúnore amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.